swi talanga u swi vona loko u rhandza munhu yena a nga ku rhandzi. A swi talanga u swi vona more especially loko u ri na swa wena. A swi talanga u swi vona more especially loko u ri na swa wena. A swi talanga u swi vona. I was very much surprised. A swi talanga u swi vona. Siku rin'wanyana nsati wa mina a holova ni munghana wa yena. Siku rin'wanyana nsati wa mina a holova ni wansati wa makhelwa. Nsati wa mina mativa kwata ngopfu loko a tlakukela henhla. A ku nge ndzi ndleli mina ta ku rari lo hosi ta ku napa ri ri kwala. Twanani nsati loyi wa makhelwa a hlamula ku ova. Nsati wa mina a tshwa ku kota bolo. Ni ku nsati wa mina u ponce ku fana bolo. Nsati wa makhelwa u vule ndlela leyiwani. A ku ndza ku tivela u nga ha vulavuli to tala ta n'wi byela muzama. A ku ndza ku tivela ndzi ta vula ximutani se xi tshoveka. Nsati wa mina a hlekelela nyumanyana. Hayi mase kasa ha buli na hambi ndzi lo phuva. Hambi ndzi lo phuva. Tala ni vusiku loko me ndzi tlele ndzi lorhe. Tala ni vusiku ndzi lorhe ndzi ku pfuka. Avuxeni masisi. Ahee. Mara wehe hi timhaka letiya endlisa ku yini ka tona? Hi timhaka tiya u ni tsundzuxinyana. Hi ta rirhandzu. Ta rirhandzu. Hoya ni kholela. A ni ku kholela. A ni kholeli. A phela i khale ni karhi ni veka ra vusiwana na vona nga ni pfuni. Mina ndzeni swi nga kunene mhani. Hawa swa fana hi magazi hambi no ku lava. Hi ku loko ni ku langutisa kahle kahle no ho ti langutisa kahle kahle a wu nge ni koti, a wu nge ni afford. Hi masesi rirhandzu ha mali. I mhaka ku byela sweswo. Mali yi laveka kun'wana na kun'wana. Loko i famba i mali, i vuya i mali, ku dya i mali, hinkwaswo i mali. Loko i ku rirhandzu ha mali i vula yini? Wo va nga swi tivi masesi ni ya ku ni teka xin'wana na xin'wana se sa hansi ni ri henhla. Wo va nga swi tivi masesi mehe na ti-Brentwood tinharhu na tikhavhela swilo hinkwaswo. Loko u ri na ti-Brentwood u ta mbale to. Swa fana a ku na lexi ni nga ta xi endla. Hi ku swa fana loko ni lava wena boyfriend leyi ni nga na yona ya ti twisisa ene a yi vuli ku yi na khavhela yi nga yi mbalanga yi ta yi mbarile. Se loko ni rhandza wena swi to fana na loko ni tshika yena ni lava wena swi to fana na loko ni chika ka khwini ni ya diripa madzume. Ku diripa madzume ni vula ku tlela sangwini. Wa swi twisisa ku ni vula njhani? I mani boyfriend ya wena? Ni rhandza na Tiyeni luya wa timovha wa n'wi tivi. Va ba yehe va nge madrabula a wu se tshami swi twa sweswo va ku na mudrabula n'wana wa kona. Hi hange kwala. Hawa ni lava yehe ni ti rhandzela yehe ku i fika lomu. Loko a ta i ta hi xivhumuvhumu wo vhuruvhuru vhuru power yi tivi i ta hi yoho we i ta hi John Walker a nge ni koti kahle kahle. I vona rifumo ra vatswari a swa yena swilo leswiya swa vatswari va lo n'wi siyela. A va n'wi siyelanga hikuva hahani ni nge he ku byela wena xegelaneni hi ku Tiyeni wo va wexe ka vapapa yena which means rifumo leriya hinkwaro i ra yena. Swi siye hi vatswari swilo leswiya. Mara i swa yena. A swa yena. Rifumo ri ri wele tiyi. Ku dlawa swa le mbilwini a wu swi tivi. Leswi ni ku rhandzisaka swona loko munhu un'wana swi tiva a wu nga ta vulavula marito lama vulavulaka. Ni nga ti dlaya mhaka ya wena. Ni kombi ni provheli ku we i nga ti dlaya hikunene. A ni nga ti dlaya swa mampelampela na ti dlaya. Ku komba ku we i nga ti dlaya fambi ya ni xavela iPhone the latest ni lava yona. A yini ni nga xava hambi ko sweswi xi xa 150. Ni ri iPhone Magezo. Ni nga xava xa mina. A yini na xava xi nge ni tsandza. iPhone i phone hayi ayini ya ku a yi na timpahla vanhu va Xikwembu. Tshikela mehe sweswo swa a yini ta wehe Mageza i munhu la nga na mali ta phanda munhu wa ku phandaphanda. Loko nga ri na iPhone next time u nga ha hlamuli. Hi masesi yimanyana hi masesi. Famba mani. Tixangwana ta tivutisa, tixangwana ta tivutisa, i mani loyi a taka hi tlhelo ra mananga a vukarhile murhandziwa wa yena. Ndzi ku pfuxile ehansi ka murhi wa muapula na mana wa wena a lumiwa a ri kona enkarhini wa ku velekiwa ka wena na loyi a ku kombeke misava a luma a ri kona. Wena u sasekile wa ndzi hlamarisa, ndzi veke mbilwini ya wena hikuva u ndzi yive mbilu wenhwanyana. Ndzi veke mbilwini ya wena ndzi va mfungho hikuva u ndzi yive mbilu wenhwanyana. Ndzi veke mbilwini ya wena tanihi mfungho. Ahe! Nghenani. Kasi hi wena i hlula ntangu teto loko nghena. A ni hluvuli ntangu phela ntangu leti a ti thyakanga leti. Kunjhani exibuzweni? Nakona kunjhani Magezi? Swilo swa ku va swi nga ta lava mpfula yi rhanga yi yima na? He Magezi, ma ni talanga mhaka ku hlupha. Mi ni tele mali ya mina. Mali ya wena ta tisa mani. U hloko mali ya mina yi na 9 months sweswi. A lava ku yi tisa, se u ta tisa rini? Wa vona xinkwa lexi a xi dyaka lexiya ne i mali ya mina. Wa twisisa? Sweswi mali ya mina yi na 9 months. Wa vona? Na lava mali ya mina hi mpfhuka. Hi Xibudzunga, mali ya wena ta ku nyika yi nga lwi hi matlhari hansi mani. He Magezi, hi rini vo ni kolota mfo wa twisisa? Na mali ya mina hi mpfhuka. Wa twisisa? Loko ndzi ni fanele maphorisa mfo hi mhaka leyitsongo mfo. Hayi nga holovi Xibudzunga. Okay, wa kola tolo, wa kola tolo na mali ya mina no kombela. Rini, rini, rini. Mali ya wena ta ku nyika mani Xibudzunga. A swi ta ku nyika rini Magezi? Mpfhuka vulavula na wena Magezi. Or a lava ku ni hakela vhele ne? Ni hola mani, a ni holaki mina. Mara wa ni kolota wa mina mani. Wa ni kolota mali Magezi. A ni karhatiwa na mali. A ku na problem Mageza. A ku endla ka TV kahle. Hayi, nge teki. Na teka TV. Na teka TV, na teka TV, na teka TV. Na teka TV. Na teka TV leyi. Mali ya mina Magezi. Na teka TV leyi, na teka TV leyi. Ka TV leyi. I nga teki mfo Xibudzunga. Se ni sa ku yi. Ya Ya ningisile ke. 2000. Uma lomu TV leyi. Hayi, vulavula. Se ni sa ku yi. Kombela mani. Vulavula. Nga ni tolovele ku fika kwalano nantswini. Hayi Magezi. So u vona ku ni chavisela loko swi vulavula sweswo mpfo. Ah, no ku byela man. A vona mali yini ne? A ku tirhi kula tsisi. Ah, fuck man. Fuck ya yini Magezi? Ya, ta ku nyika swimalana swa wena. Ri, ri, mali. Ri. Ne ta ku nyika, n'hweti yaleyi ta ku nyika man. Hi Magezi. A swa sweswi hinkwaswo leswi nga la ndlwini leswi hinkwaswo leswi. I mali ya mehe mpfo. Ah, xibozonga 2000 ya wena nge xavi nhundzu leyi nga la. Se tsondza kwini ku yi huma 2000 yaleyo? Ne ri n'hweti leyi ni ta ku nyika xibodhlolo. Hi rini ku tshembisa mara? Hayi n'hweti leyi ta yi kuma yi nge ze londzalondza mara. Hayi manya suka ra tlanga mehe. 2000 ya wa mali yi nge xiximiwa ni xave hi mali. Mali salaku ne a ni fambi la. A ni ni komi na yi teka TV sweswi. Na ku ta koma. Delela ngopfu na a na ha lavi ku vona yi vuya la. Yes sir. Xibodhlonga ni nge pfuki ni lombe mali ka wena. Swi tiva tiko hinkwaro ku mina kolota 2000 mali. Ama 2000 yi ma ku na dyanyana a nwa tiya. Wa nga pfuka xibodhlonga. Yi ma n'wi chela nyana mati nyana. Na le hansi u vumbuluka u lo twa yina tsandza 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 u wela na le hansi tshiketa ku ri i yini xi ku vavisaka mbilu tsandza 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 u wela na le hansi tshiketa ku rila i yini xi ku vavisaka mbilu u fambile kokwani wa ritsema u nga n'wi vula kokwani wa ritsema u fambile kokwani wa ritsema u nga n'wi rilela kokwani wa ritsema a hombela le hansi u tsekatseka madawulani ma tsandza na ku humbana u fambile kokwani katsa tsarantsa tsarantsa tsantsa tsarantsa a hombela le hansi tsekatseka loko madawulani ma Minkarhini ya kwalaha khonweni laha. Alright. Ya ya ta va nkarhi ni mi foyinela. Okay, ni ta mi foyinela kahle. Alright. I n'wana ri foyinela. A misa un'wana wa hala hansi hala nwani. Eyi, oh se swa ka nga la ku maketa i ri hi ta tlanga ncuva. A ve ni karhi hi ti fambela nyana hi ta hatla kota ta kuma swilo swa mavholo. Hey, mhaka leya ku ya ncuva leyiwani. Ni n'wi sayina na leya mina mo pa ni ku teni. Okay, okay, okay. Ta mi kuma hi ndlela. Ya ni ta mi kuma hi ndlela a no no teka nkarhi bundzu nyana. Okay, okay. A ni tekini a nge straight. Yes, demon. Yes, yeah, demon. So. Yes, yeah. I'm following the Kamale, 2000 so demon. Yeah. Yes. What's Buzunga? Nata! A wu voni mpfula leyi na kwala handle la kota ku tshama kwala ndzeni ka yindlu. Wona fever na loko tshama la handle na a na mali ya ku xava vhikisi a wu yi twi mpfula leyi le ku nena la handle. Namuntlha hi xava yini namuntlha kwala? Eish, munhu wa pfuka a nga se ni tanga nchumu. Mo se xi xavo na. Hambi firiji ya se yi khumba mani namuntlha. Wo ni kwatela mageza. Exapu na. Ah, sorry mansiyana, munhu karhate hi mintirho. Mara exapu la na. Ah, ya worry ma bra mansiyana. I mhaka mintirho na swo stress swin'wana na swin'wana. I xidumbu na. Hey! Xidumbu? Ni vona ngati la. Mi lo dlaya huku na. Eish, a ku te muporofita un'wana hi ya nga fika ni hlambisa hi ngati leyi. Vona ya ba mati. Oh. Eish, a ni problem ya wena a ni flashaki leyi la ku pfala matheka ya mina bra. Huma wa ba le handle leyi. Ah, hi munhu nuna loyi a ngo hundza ku tsutsuma khasi nkingha yini na? Ah, i ku yini? Ah, loyi nga hundza laha na n'wi vona ndzi hundze ku tsutsuma. I helele kwihi? Ah, i hundzile fika nghena na xopeni. Eh. Ah, ku nga ku humelela hi kwala. Yeah, A yena mani. Papai, loyi hi yena a nga teka mali ya mina loyi. Madala, vuyisa mali ya mina mani. Nadia wena u nga teka u veka la phakeni. Nadia nga khalutanga hi wena lowu voni be mani. Vuyisa, vuyisa mali yanga fa yi kona la. Nadia mani, hi yena ni fa loyi mani. Vuyisa mali yanga papai. Nadia lomu va swi famba yi kona la. I tshama kwala? Eh? Ni tshama amasana. A kwini? Amasana hi buti. Mi nga ni dlaya. I tshama kwala? A ni tshami kona, ni tshama Masana. A wu laveki la? Hi wena ma? Hi mbabama. Eh? Hi mbabama. Bana, ni khale ni solo hi Hi wena mani? Khale hi muxe mwana. Bana xilo xexo. Bana. Bana munhu. Bana khale hi. Vhakachele ka mehe loyi a hi yena. Ri ni ri vhakachele ka mehe misa loyi a nga tivi nchumu wa boti. Hunguta ku dya guxe. Okay, sorry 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 mani ku no vulavula. Hunguta xixi dya ku xoha. Na mi twa buti. Sorry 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 sorry. Hey hey hey. No no wa. Kombe khoma ri sorry. Ri ka phiti ri ka vulavula swi nga lavila maboti. Sorry sorry. Khomelemba akatiko. Eh, madaji black top. Amadala loyi hi fanele sweswi ka nkarhi wo so a hi va nyikeni nkama va khanela njhe va ta va ta hi nyika ntiyiso ku loyi a mali leyi yi kwihi a loko a li na yona luya hi pra hi musenca a loko wo yi kuma la eka yena leya hi laha hi nga ta mi ba bang black top ha mi teka so hi za hi dya hi musenca laya hi laveta mali yanga laya dya mali yanga. A nga na mali nuna loyi a ku ni ya n'wi xavela fole laha mapuleni a nga na mali total. A se cheap. Nada asechiwe asechiwe asenchiwe lana asenchiwe lana umuntu loyi nathi khale nathi mali yami nayikona la yikona la phakathi yikona la yikona la kusha imseja nje amali yami ni 100 rand aloko kuma 100 rand ka phakathi la yena la sasa kuyona imali yanga le ayimsentsheni mina njani msentshe mina msentshe awumini le ayimsentsheni a nga ri na mali msentshe man msentshe a nga ri na mali a kombela fole ka mina. Hawe yikona la a nga na yona. Ayona mali yanga le endwe ayona mali yanga le ukoteka le nadia mani khali dya mali yanga mina awuthilani yena loyi mina mali yanga mina seniyikumile nadia mani a nga tikiwi loyi a nga nada nada wa yini munhu loyi a siku ni siku hi dzila hi mali I teka kwihi mali? I teka kwihi mali? I teka kwihi mali? I teka kwihi mali? A ni mi kumi mali ya n'wina mi nga ha n'wi bi mi nga ha n'wi bi ni kombela rivalelo mi nga ha n'wi bi. Nada nada hi nga ta mi tikisa swona leswo hi nga ta mi tikisa swona leswo Sorry na mi kombela rivalelo. A siku ni siku tshama hi dzile hi timali hi loyi a tekelaka teki mali ya mina swoswile a yala xava fole ka yena loko ni tala ngeri ya ntiva ni munhu wa ku xava fole ka yona. A nga tikiwi a nga tikiwi I teka kwihi? Loyi bodi a pfuka xibedhlele loyi muteki yo wena nada nada. Famba famba xikan'we full fika. Hey, hey, Mantian, that bastard, Tanara. Hey, Mantian, Wang and Agarek. Awa, Nangan Karek. It's a galley. Awa, I'm Chigalang Chu. Waza. Awa, and Zai. Ya mhaka ni ku vutisa swona ku vona i famba na vasalimawa masiku lawa ene vasalimawa i vanhu va ka va nga ri kahle i migulukudu wa la tikweni va famba va khoma tinkuzi loko ni ku langutiseni milomu leyi we ya ntima nga ku zahambangi andzhayi ni swi tivi ku ku na vafana van'wanyana va nga bukutela vanhu hala hansi loko ku ri ku no a wu ri kona wehe ta mi kukula zonke ni kondzo zi ya fehla mina lowu nga ni tivi mfana ni nkondzo zi ya fehla ni lava FNB xi tele ku ri dabi ni ku tsavula kwale ndzeni mi karhi mi vona bolo ku ri dabi ku tlanga Chiefs na Pirates lowu nga ni tivi yeses migulugudu ya masiku lama ma karhata tiko leri hinkwaro mi famba mi phijaphija na swikebyani nonsense your bloody hell. As long as Tirini mantsiyani. A ni xaba emakete. N'we vana. A nelo. Manjheni vusiku lebyi mi ta mi lavana yini? A ni ndlula laha ni bra. A mara kwalaya mi celela hi kwalaya. Mi cela godi ra ku chela machana. Ni ta ze ni yi chavisa n'we. Ni nge mi chavisi. Wo mantsiyani. Na ku pfuneni la ka goji leriya phela. Ah, goji leriya right a na ha pfuniwi mantsiyani. I mhaka yini ma? Hawa hi nga vanga magoji ya ku tala mantsiyani. Okay. Sit down, tshama hansi mantsiyani. Okay, wa ni tlherisa xipedi ke. Mantsiyani munhu i twa na vurhongo i lava ku wisa nyana. Mantsiyani na munhu a wisa. Na mundzuku. As long as as long as Mpfukela bankulu. Ntekwana. Vulavulani makulu. Babu ntekwana. Nhlamarise hi bava le kaya bankulu a va vuyangi tona. Ende masiku a va endlisi swona leswi swa ku va nga vuyi kaya. Nhlamarise hi ku va te loko va famba laha va te va londza mali eka magezi. Mara a va ha vuyangi. Mhaka leyi ya nhlamarisa. Loko mi n'wi foyinela u ri oh, loko ni va foyinela foni ya a yi rili. Ho rindzela siku rin'we loko vona a nga vuyi swi lava ku hi mhaka leyi hi yisa maphoriseni. Oh, mara papa vananga. Makoti u nga hleketi ngopfu swa ku biha mhaka leyi wa hi ta famba yi lavisisa i ta vuya. Ni ta famba ni ya kwala ku kambeka maxaka kumbexani van'wana mi ta n'wi twalela ku i le kwini. A mi kumi papa vananga. Va ta hi pfuna swin'wana. Ni ta ze ni ya fika na kwale ka magezi ya kona ya n'wi kamba kona ku vutisa ku mhaka ku fambe yini. Nga ri xikandza lexi na xi tivanyana ni xikandza lexi ya wena xi tivi ene ku vona hala nkosini hala New Stanza hala xihahampfhuka ni tshama ni ku vona nchumu ta we tikwini Samoa va Samoa na xibela mutshova i vanghani va mina se ko va ku vhele a va kona sweswi a fanekele ya tirhanyana ku na xitirho xin'wana hala fanele xi tirha hala Masana u busy nyana na ku tika la makuleni xava munhu wa switirhandela ku na xijobani xin'wana a fanele na xi endla hala Masana se a ni lava munhu wa ku ni nga khomisana na yena. Okay, a hi fambe ni na khomisana na we xava. Se hi mhaka sweswi ni kume wena ni xota hi munhu a yi lava hi ri vanharhu se ni ta rhanga ni ku heleketa hala makuleni then ni ta kuma un'wana hi ku ka ri famba hi ndlela. Okay, a hi fambe. Ndzi ku xisa ndzi khanota ro a ndzi tsake ngopfu. Ndzi ku xisa ndzi tlanga ko tisa ro a ndzi tsake ngopfu. Loko u ndzi rhandza, loko u ndzi pfumela, loko u ndzi rhandza, u ku na mina ndza ku rhandza. A ndzi tsake ngopfu. Ndzi ku xisi a ndzi khana, a ndzi tlala ngopfu ku kota ro wa tiva ndza ku rhandza. Khume ra malembe, khume ra malembe, ri karhi rhandzana, ri karhi rhandzana. Khume ra malembe, khume ra malembe, ri karhi rhandzana, ri karhi rhandzana. Intanga ma, intanga ma, intanga ma. Munhu endleni mhaka la ya ku dlaya munhu loko swo ze swi tiva hi vanhu i khomiwile munhu i jele. Yes, yes, ni endle mhaka yin'wana ya ku dlaya munhu straight. Loko swo tiva hi vanhu a ni khomiwile makumu. Mxiji ta va kuma vanhu va kona loko ri van'wani vambirhi va karhi va humelela va ta va mara na swi tiva ku hi ririmi wa kahle a ku na ku va nga pfumeli va ta gcina va pfumela. He majita zwakala n'we va kumile na swi tiva ku hi ririmi wa kahle a ku na ku va nga pfumeli swo boha fanele va gcina va pfumela swo boha vulavula na vo hi tisa no un'wana hi vulavula na vo endlela hi ta kota ku a ni a xota hi munhu un'we se hi tisa ku sweswi hi kume vambirhi hi ta va kuma swo boha sweswo. He majita ni rhume hi ndhuna xifayana ku na xitirayiki mi vaakatiko va laha Masana na se ku na lava nga pfala hala hala henhla se hina fanekele ha pfala le ma yi vona na gravel ku yi njhani ma yi vona mhaka ya mati na xikontiri se hi fanekele ha pfala le henhla le ma vona ku hi ta kota ku kuma vuhlayiseki bya xikontiri na mati ndhawu. Tshama kwala Masana khale ka ni tshama kona na 2 years ka tshama ku na 2 room nyana yin'wana yi nga hala hansi. Se hi fanekele hi khweza sweswi ya pfala le henhla le ku hi ta kota ku kuma vuhlayiseki bya mati na swikontiri kuma swi vona na n'we ku njhani ndhawu. Ni ntukulu wa ndhuna xifayana. I vito ra n'wina i ntukulu mi ntukulu ntukulu vito Mdopo. O Mdopo. Phela masiku lawa hi tiko ri bihile a ka ha tshembiwi munhu. N'wina mi va mani va boti? Me xipuku bururu. Xipuku. A ta famba hi pfukeriwa. Na swipuku. Jam lo puka boti. Hi primera hi famba na wona. A hi fambi. Okay. Isukile futhu kayisa music production. What? Baby, my girl, my love. Hey, my baby. Njani buti xizekwana? Hiko kunjani makini? Eh, lo ona yini itse ivhakela hi n'wena. Mhaka mpfhuka lowa mfowethu xibodlunga a nga vuyangi le kaya. Nsati wa yete loko a suka i te u ta kwala kaya ka n'wehe makisi. Hey! Kasi xibudzunga i munhu wa kwantwana na. Mara ni nge soli. Loko i ri na mali vavasati va ta ku rhandza hambi nga va gangisaki. U vula so? A ni hlamala loko a ri la ku nghene call. Ni twe a ku u nga ha foni u ta ni holovisa na mhani. Ni twe a ku baby baby na ta sweswi a nga ha hlwelanga ku famba. Loko swi ri tano swa ku swilo swa kona swi n'wi tsakise ngopfu. Ku laveka mali ya sala mali khale ri la khale ri tirhenge tirheli mahala ya sala mali hi lava mali hina lava mali swo boha mali yi sala. Hamlosa vakulukumba. Ahee. Se ku endleka yini kahle kahle? Hayi strike. Ku strikeriwa yini? Mati na gezi. Mati na gezi. Na patu. Se elisanyana mi kone bro man chavisa swi mi nga khomela swa sweswo mi kona. Ha mi nga chavi wa bhuti. Okay. So nhlama se ku na ku hundza la niya a ku nga na strike la. Se xi sungule nkarhi mu strike xa kona. A swi vula hambi u phana na xona. So all right. Is this strike legal? Yeah. Nga ku vona hi mbale mpahla ka legal kwala. Mpahla ka legal vulavula hi society. A ni vulavula hi society ni ri strike lexa n'we xi le nawini na mina maphepha ya ku endla strike lexi na. Ya, xi le nawini. Xi le nawini. Mina ndzi byela ndhuna xifana wa yi tiva mhaka leyi. Mukhanselara wa yi tiva mhaka leyi. Ya, hinkwavo va swi tiva. U ri hina hi tirha ka society ya ka legal. U ri hi tirha ka society ya ka legal. Eh, ndoda mukona lowo wa ni chavisa u ndla ku nga eish. Mukona lowo u ndla ku a wu kahle ta ndla ku se humesa swin'wana swi nga fanelanga. Okay, ana mi byela ne. Ni ku swa legal la swi tiva a ri vulavuli va national legal kumbe va wisana. A ni vutisa ku muzavalo bya n'wehe ndhuna xifana wa wu tiva na? Wa wu tiva. Mbilu ku nga xihlangi nkarhi wun'wana i te ku fika kwale xigangu xi teka mpahla xi chela matini. A ta endla yini? A ni vuli ku hi swona ro hleketelela. He primary. Vanhu valava va humesile leswi nga fanele va suka ku hi dyela nkarhi. A vhele va nga yi dyeli nkarhi. A va humesile leswi nga fanele va suka ku hi dyela nkarhi. Humisani leswi nga fanela va bhuti. Se i strike munhu xa vona va yi four. Va mi kuma mi to strike mi four. Swa humelela mhaka. Van'wana va ri kole. Van'wana va pfarile hala sayitini ra le. A yi na ntsena. A yi na ntsena. Loko mu ku xitirayiki xa vanhu va mune ku na nambara leyi va nga yi veka na. Nambara yini? Ya xitirayiki. Ku fanele ku ka xitirayiki loko vanhu va tele. Oh no, a ni vuli swona mara no hlamarisa hi ku xitirayiki xa vanhu va yi four swo dlaya swi ndla nga ri xa ka xitirayiki nga se Europa. Kahle kahle lava va tiva ku na nga pfa ku ri va vona lava na fanele va vona. N'we vambirhi n'we mi tshama kwala mani? Mina hi tshama kwala. Kwale va n'wana ndhuna loyi. Ntukulu wa ndhuna xifaya. Ya ntukulu wa ndhuna. Ntukulu wa ndhuna. Ntukulu wa ndhuna xifaya. Okay. Munhu loyi a nga na mali i tshama a dyisiwile. Xinhwanyetana xa kona xi lava ku a nga ha muki. I ta twa mani. Ni khensa ku pfuriwa mahlo mhaka ya swigangu ya hlupha. A ni tivi leswaku nsati wa yena ni fanele ni ya n'wi byela njhani. N'wanuna hi mfumo dlana pulani. Ya vulavuli kahle a ta va si na boxa thele. Na boxa thele leswi. Hi mlopfu se ku vulavula emali a vulavuli mali mi hisala sukela ku yi hosi a dawasi leyi ya tshwa leyi. Hi la ku yi hisa ya tshwa leyi a vulavuli mali a nga yi hosi. Ya tshwa a vulavuli mali hi la ku. Ya a yi humi mali a dawasi ya boxiwa leyi a yi humi mali. Ku endleka yini? A yi humi mali hi bot mali a yi humi la a yi lava ku tirha hi n'wina dasi ya tshwa movha leyi leyo leyi mi nge fambi guys mi nge fambi a ni mi xisi ku ndleka yini manje a wu swi voni ku ku ndleka yini wena u langutise kwihi u lo langutisa le matilweni. Oh, correla, correla. Xindzevana swi lo yini mi ngo hi pfuxa ka ha ri mpundzu? I mhaka ku xibuzula i nyamala ri na maviyana. Se mi vona swi antswa ku no mi ta kwala kaya. Ni vona swi antswa ku ze ni tsandzeka ku ya le police station na vona njhani ku ta pfuneka la. Okay. No, hawa swa twala. Swa twala. Ntirho wa xiphorisa a ku tirhiwi loko munhu a ri police station ntsena. I phorisa na le kaya na le police station i phorisa. Phorisa ri tshama ri ri phorisa. Na yi twa mhaka ya n'wina. So mi nga ni byela mhaka ya kona hi vindzeni mi ta na yona mhaka ya ku khomeka. Ku xibuzula i sukile a famba a ya ka Mageza a ku ya lomba mali ya yena a nga ha vuyanga. Okay. All right. I ta hakela ke. Hakela. Hey, vanhu nga rivala loko ya mintirhweni. Mara leyi nga ni tshama ni yi vona hala mfale. Twa ni fanisela wehe. Ah, me tshama hala matsana. Humesa mali kumbe la ku vutisela mali. Okay, no, ni pfuleleni le. Pfulani. Oh, 100. Hayi. Oh, hi po. Kasi ku laveka mali. Humesa leyi mi nga ta vona ku yi ta hi ringana. Leyi u nga ta vona ku yi ta hi ringana la. Kwenu la. Ya. U twa samboko hi kwala. Wena that's one thing mhaka ya xikolo ya hlupha. Okay, no, ni tshama ku Humesa ni mali leyi nga ta yi fanela. Leswi swi ndlaku se nga ri ka ha strike. Humesa ni leyi nga ta yi fanela. Humesa mali wehe kwalaho. Humesa mali. Dila swigitsi. Munhu u famba hi movha. A ku na plate ya ku durha ku tiplate timbirhi mi nga xava mi tlhela mi xava ti-cold drink. Ku hi ringana hinkwenu. U xotisini kwalani. No, wa ni ta mi gaya ne. Mara mi swi tiva ku na n'we Xikwembu xi ta mi vona. Leswi mi swi ndlaku leswi a swi kahle. Ah, sharp. Ku right. Ya. Hey, se strike xi la hela. Sari mutshanga n'wena, strike xi la hela na kahle. A xi helanga. A swi strike munhu, xa strike loko hi ta movha mi xi ma xela. Na kona. Hayi, loyi wa kahle kahle loyi wa. We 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 we. We u tivela mifalo. Wena. Ku phorisa swi nga ndleki mavona ya nghena loko ta ku report. Ta ku report n'wisa. Lexi ta xi hisa lexi. U vulavula ngopfu we, u vulavula ngopfu, u vulavula ngopfu. Hey, u vulavula ngopfu we. Ta ku hisela movha leya wena. Well done, my brother. Well done, my brother. Well done, my brother. Tirha ngopfu. Next time loko no va na job ni ta tshika ni mi lava lava, ni mi lava. Okay. So ku hetelela ka swoho a mi zangi ma ha vheta mi va mi kumelele mi twalele swin'wanyana. Hi lona twanana na nsati wa koho kusuka koho ku i n'wana ya police station ya pfula case. Na ku twa hindzekwa. So hi ku xibuzunga i wanuna a ngo va na la Detective xibuzunga a hi munhu wa ku phungela, a hi munhu wa maharihari, i munhu wa ku tshama kaya na nsati wa yena vana va yena. Xibuzunga i fika na nsati wa xibuzunga a fika a hlamusela na sweswo ku mhaka leyi tiva na a nga tivi a endle swilo swin'wana swa ku huma endleleni, i munhu un'wana wa ku famba hi ndlela ya right. No, na ku twa tatana Xindzekwa. Nsati wa yena i munhu i tiva ku munhu loyi a hi munhu wa ku tekuteku ene a nga endli swilo swin'wana swa ku huma endleleni detective. No na ku twa tatana Xindzekwana. Leswi ku nga ntirho wa hina xiphorisa ku pfuna vaakatiko hi ta ringeta hi matimba ku lavisisa mhaka leyi. Hi ta kala hi n'wi kuma laha a nga nghena kona. Khensa detective. No ku khensa mina tatana Xindzekwana. Phorisa i phorisa hi vaakatiko. Hey bra, hi nge suki le mofale le hi ta la masana la. Ta nyika vafana va mali. A teka mali leyi. Swo boha hi teka mali leyi. A teka mali leyi. Swo boha hi teka. Yeah. Mchichi ango tisa mfana kuma va yisa lavalene mchichi. Hey, one mistake na boxa la. Tisa mali, tisa mali. Tisa mali. Tisa mali, one mistake na boxa. Tisa mali. Lama. Lama, tisa mali. Tisa mali. Tisa mali. A wu hleketa ku hi nga suka le kule le. Eh, nge tirheli swifantani. Tisa mali. Tisa mali. Nisukile futu. Kaisa Music Production. Watu. Mani la gongosaka la ta tshova rivanti saleni kumbexani vanhu vo lo tlumbana kwala eish va karhala. Va ni te kwala ka wena. Ndzi tshemba ku ri wa ndzi tiva bosi. Ya nkonzo ya fele. Hi nyama a ndzi rhumisanga. Ndzi tshemba leswaku hi twile mhaka ya nyamalala ka xibuzunga lowa machonisi. Ye xibuzunga ya nyamalarile. A wu yi tivi mhaka leyi? Eish a ni tivi. Hayi loko swi ri tani ndzi ta foyinela Xindzekwana ni n'wi vutisa leswaku no foni wu huhisa loko a ku i hindze hikwalaho ka wena. Eish na tsundzuka phorisa ende yi hundze hi kona. Se a wo ni huhisa. Eish vurhongo lebyi na nhlekani byi endla munhu a tshama karhi a jamu. Eish ndzi na swivutiso swi nga ri swingani leswi ni lavaka ku ta ku vutisa swona. Vuxaka bya wena na Xibuzunga hi byihi? Hi kule swin'we mina Xibuzunga a ni pfa ni lomba na mali ka yena swo hi tivana. Mhaka i ku vumbhoni byi ri Xibuzunga i voniwe a hetelela la ka wena. Eku lombaneni ka wena na Xibuzunga mali leyi a ku lombeke yona yi hetelele kwihi? Mi yi hete njhani mhaka ya wena Xibuzunga? I dlile a fika Xibuzunga a lava mali ya yena. Ni dlele ni n'wi nyika mali xidleni ku nghena call ku fona n'wansati a dlila famba. Hi laha hi nga hambana kona na Xibuzunga. Na ku twa. Kambe xivutiso xa mehe i ku n'wansati loyi i n'wi vulaka i mani? A swo tala a ni swi tivi. Ku nga va ku ri xigangu xexi a xi foni. No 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 no. Mhaka ya wehe a yi ni hindzisi kahle kahle. Hi ku lexi xi salaka nsati wa Xibuzunga i ni byele ku no nuna wa yena a mhaka a hi munhu wa tluka chola. And then that's why bindzu ra yena ri kumeka ri leri kuleke hi xiyimo xa le henhla swinene. Wena u na mhaka leyi i yi tumbetaka. A ku sunguleni loko vutisini hi ta ku nyamalala ka Xibuzunga i tikomba ingaku no Ku ya hi miehleketo ya wena leswi i nga ni byela swona a wu tivi nchumu. Ku na mhaka leyi i yi tumbetaka. Hey, phorisa sweswo mi nga ndleli mhaka ya xibodzonga ni yi tivi. Mi nga ndleli phorisa. Timhaka ta ku famba ka xibodlunga ni ti tivi. Mara sweswi n'we mi fositela ku mina na ti tivi ende a ni ti tivi. Loko mi nga tivi timhaka ta n'wina mi nga pfuki mi kandziyile. Hambiloko i vula sweswo ku nun'hwa kondlo la. Va ri hambi wo famba nkoveni lundza ri ta vonaka. Na ha ta vuya la ka wena. I'm watching you, boy. A i tsandza hi ntirho wa wena, i nga ha vuyi la. A i vhete fambela na makumu, i nga ha vuyi haleni, i tsandza timhaka ta wena. Pompini! Eish. Mi endla yini Pompini? A ni vone munghana me eka ni vone tirhwela ni vona ku a goje hi ri tele se ni vheta ni cela laha ni vone a ni ri na munghana wa mina. Ni vona a ha ri kona ku a ta kota ku a ni pfuna ni vone mi cerile. Eish, mi lava ku endla magodi ya ku tala mi nga ha celaceli laha mani. Yes, yes. Ya leswi tali ku va tano vanhu vo tala loko va kwatile va teka ti-decisions leti a va fanele va nga ti teki hikwalaho ko kwata. Angry, my darling is angry, my darling is angry, angry, my lover is angry, my lover is angry, angry. Mfano, ah, leswi vo ku vula ma. Oh, hi loyi ni nga tshama ni n'wi vona le striking leyi loko yi karhi yi famba na manyoro le masana leyi hi yena loyi. She is not happy, she is stupid. Angry, my darling is angry, my darling is angry, angry, my lover is angry, my lover is angry. When she is not. Eka nkonzo ziya fehla hi ku tsalela ku ku tivisa ku i teka transfer u nga ha tirheli kona la malayenini loko u sindzisa u ta vona lexi nga mitiwa hi huku. Madoda la hi fanele hi hamba pulani mpela mi twa kahle la leswi ni swi dyulaka la vakona ku ni mali hi faneleke hi yi kuma ka gajindanyana la laha ni nga kona la ma swi vona swa ku hi vangaki vafoni a lweyi i mfana wa mina lweyi n'wana wa mina ya ri mandzu lweyi ma mi tiva pena mi tshemba lweyi a hi pra mi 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 hamba mi nchumu ya swa ku mi ku lweyi hi hamba mi nchumu lweyi hi nga mi prasaveri la va mixisa lweyi ma mi vona se mafotho a seni hi mi hi fani a lweyi la leyi xopo yakhe la hi mi hi fani ni seni a ri bengela seni a ri bengela hi xopo yakhe leyi ni seni a chayi zonke seni ma swi tiva leswo mafotho a loko a buya seni a buya masana hi laha a gamaka kona la a mina ni n'wina ma swi vona swa ku hi seni makazi lowu a vona leni bembela hi mi yimela kona a ta khaluta kona bayilweni hi teka mali leyi julaka liya a ni yona hi phela ku a gama a kolekelela lomu a ta khaluta hi seni. I yisa kwini mali leyi? A ya gona zakhe u va a khome vumali munso a xipimo xa ma dlimidlozi hi nyingi mali leyi 10,000 rand hi nyingi hi Selma Mara i sure ku ri swi ta pasa na? La swi ta pasa leswi. Leswaku a ndzimbi ya valungu a ndzi valanga. Yi kona la. Yi tamelile. Yena nga na nsimbi ya valungu yena. Amanziya. A leswi a hi problem. A loyi a zanga ka khipa. Leswi a hi problem man. A ni nga ta risk va poto. Ni buya na mfana wa mina lowo wa halintsanana so. Ni pressa bereni. E Selma. Swimandlamandla elongini na. Mpoto a ni nga ta teka nsimbi ya valungu ndzi va swimandlamandla. Swi kona. Manje swi ta tiza hi nga mantizo mpoto. Erati Salmao. Vanhu va nga hi hlamala loko mbale swimandlamandla swa ntirho. Madonna. A yena mi yimela le le phezulu le. A nyamuhla swa xaxa. Swa hela yena. Ya leswi tale ku va tano. Vanhu vo tala loko va kwatile va teka ti-decisions leti a va fanele va nga ti teki hikwalaho ko angry. My darling is angry. My darling is Hey, madonna, mi swi vonile la. Hey, a phela swi phazamisile swi phazamisile xiya man. A ku sala katsongo phela. Hey man. Madonna, a wu ta kuma na movha. A yena le. Ah yeah. Ah yeah. A yi chukiseni phela. I va mali leswi nga pfala pato man. Ni suke kaya ni karhi ni swi vona ku swilo swa namuntlha swi basanga. I nga ri siku ra namuntlha kahle kahle a ri kahle. So hi ma ni suselela swilo leswi. Hey, Enza. Okay, Enza. Mutani. Ngasele mofethu, mofethu. Jamali la. Jamali mutani. Usamali. Usamali. Jamali la. Wait, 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 ngibeka yona le. Masine sente la. Ngwayi. Mfana mina tsheka la. Wetha yena lo. Wetha makhiya la. Akunokukombela xa nchumu la jamali la. Jamali. Jamali madala akunokukombela la jamali. Buyisa mali, buyisa mali. Ujakhuluma swa kudala lapha. Kombela mali, la mali. Awungeke utamle wena wena. Wena wakombela sibalele. Jubula. Ya ya ya, uhetini yena lwe. Fort, amali le a yi nghena na yona hala switandini hala. Va ta vanhu va ta hi hlamala leswaku epa hi kuma kwini a bekela kutani. A ku xoti munhu la ku hi vuya la. Hi fika hina hi vuya se. E premier, va siya mali va daya mali. Eish, e foni na la ke la na la ke bra. A yi landzi. Ni swi twini ku a te na timbyana laha muti wa mehe. I nga secha muti wa munhu hi nga ri na maphepha. A ri ni tolovela ngopfu phorisa. Hey, madoda. Yeah. Ma yi vona mhaka leyi ni mi gwela yona liya. Ni ke loko u vuya na beke leyi la malini la. A vona va ta hlamala swa ku ba ba beke leyi ndzina yini. Va yi vona. Leswi ni plane ma ni tene mhaka na makungu ya ku ba ali mhaka liya hi mali liya hi siya le kulu miya. Fane hi siye le. Yeah. Hi jafa ka n'wambangu. Hikusa amaphoyisa mi ya twela ku ri wi tolo. I munhu wa xifumi madoda. I munhu wa xifumi luya. Salma, i bozo mfowethu. Phela i nge koka nga ri plan ya wena a faneke hi khomiwile. Hi mxiji a wu swi tivi Musanmowa i boza tiboza na. Hi Salma, a mfana luwa a faneke a n'wi dlayele muyisa luya or xi lo n'wi chupukela na. Puzani mi tindlonda vakulukumba. A tindlondleni la. A sweswo a mi nga ta phuza leswa ma-refresh kwaleswo. N'wina mi to dlaya kwala a makaxa. Xava i makaxa swoswo. Madoda ma swi vona. Laha ni mi bohise ka ma VIP. Leswaku laha va dlana lexi ku dyikisaka se. U vonile? Mati ya nuna lawo. Phuza. Phuza rifresh la. Se. La nomfoti. Anda gama ndzi vala ka mhaka leyi n'wana vutisa liya. A mfana luya mina nga phazamanga liya. Mina la no mugwela la to dlaya lexo. Dula. Ya, a heta xona xiya. Manje se ni chavisa leswaku a ta yi tiva ba luya. Data ndi ku a heti yena luya. Yeah. Oh, na mina n'wi vonile xitirekini le Masana. A ri kona. A ri kona le? A ri kona le. Manje se ni chavisa leswaku a ta yi tiva ba luya. Data ndi ku a heti yena luya. Yeah. Mfowethu. A papayi luya u n'wi leswi loko hi hamba matirhoko liya hi gijimisa vafana lava hi va ropa mali liya ya vona liya endweni a papayi luya na loko na ta yi tiva leya luya. Amona wa dzumuka loko u gijimisa hi lava ku ropa vafana lavaya. Papayi luya na yena hi mi hindza ka oxa nyama leya hocini laha a gama hi joyina papayi luya. Se manje a ta yi tiva. Madoda n'wi vonile mfana wa mina? Ya, ni n'wi vonile. Mfana wa mina a strong luya. A nga tsetsi mfana luya. Ya, strong. A nga tsetsi mfana luya. Hapa mchumu ya right strong. Emisho lowunene vahlaleri. Leyi i Ntsakiso News. Nkarhi i awara ya 7 nimixo. Mahungu ya siku mi ta hlayeriwa wona hi xipikiri nhlokweni. Khe ehenhla ka nhloko. Hungunkulu ra siku i ku dlayiwa ka n'wamabindzunkulu laha tivekaka hi vito ra Swaxaxa. Hungunkulu leri landzelaka ri vula leswaku eka nkingha leyi xanisaka tiko ku nga load shedding. Vulavisisi byi kume leswaku ku na vatirhelamfumo lava nga tisulavoya lava tekaka mali leyi faneleke yi endla gezi va chela eswikhwameni swa vona. Ku vuya eka hungunkulu ra siku ku nga mhangu ya ku dlayiwa ka n'wamabindzunkulu Swaxaxa kusuhi ni mandlava ya mbhonyambhonya eka gondzo ro nghena emugangeni wa Masana laha swigevenga swi nga balasela n'wamabindzu swi tlhela swi dlaya ivi swi nyenga na 100,000. Mahungu a ya heli vahlaleri. Khe i xipikiri nhlokweni. Wena mina nga cabanganga mali leyi pa. Mina nga cabanga mina ngicabanga ku loko ma 10,000 pa. Awena mali nyingi pa, mali nyingi pa la tata bela. La tata bela madonna mgwela la. Tata bela. Tell a vete ni famba ya hlamba. Pronto, manje amfana wa mina. I ta hundza n'wi teka. Ta nice. yingisela swa vanhu baby, hi ku yingisela swa vanhu. Ni dlawe hi ku yingisela swa vanhu baby, hi ku yingisela swa vanhu. Ni hlupe hi ku yingisela swa vanhu baby, hi ku yingisela swa vanhu. A ni nga tshembi swi nga hela baby, hi ku yingisela swa vanhu. A ni nga tshembi swi nga hela. Yeah, yo, yeah, yo, oh, yeah. Yes, yes. Armand, awubuyanga wetshela. Hawu. Siyana, awubuyanga se. Antekangi me. Wena awubuyanga ni wena la. Ntangi na me kwakwa. Nada. Aloko miyala hinkwenu ka n'wina mali leyi tizi xikan'we na hi le 4. Support ya nyangeni. Support ya nyangeni mafo ja hi mukuma munhu loyi a nga teka mali ya yena se. Hi tizi xikan'we mafo. Aloko swo fika a leti nyangeni to ba mun'we ka n'wini la. A nhlampfu yi ta tirha mafo. Nomgwela mina. Ta tirha nhlampfu leni ka n'wini la. Mina mi ni tivi ben'we. Ma ni tiva nje mina. Nimhlanganise yampa mchumi ya bengu nasimpa yakho njurise. Nada ma. Sone leswe. Pronto nje. Ngapho, uya nale mntu yabona xifambo ma. Fort. Abantu labaputi balidoji la. Asifambo lesibhizi. Wasibona? Yeah, Salma, namakaza. Salma, namakaza. Salma, namakaza. Villains, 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 villains. Villains, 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 villains. Salma, namakaza. Salma, namakaza. Silo sondekala, story lashi. Oh yeah. Silo sondekala, oh yeah. Story lashi. Oh yeah. Villains, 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 villains. Apara loko fika seni masana, hi nghena hi muti ni ximutana. Ya, hi ta nghena hi ximutana. Ku sali muti ni, hi nghena hi muti ni ximutana lana. Ya. Yeah. Khala konyaka ka botsa botsa. Awa man, inengeni man. Khala konyaka chomi yangu. Ya. O tlo khetha ka tšhelete o mpha dizolo tsaka. Hayi, atina mina. Ke mang o mo bolela ka yena malome? Ke na xibutsu. Ke mang ka machaka I tshama la hansi hala. I tshama hala. Mara wa ntseva ke nna mang? E malume kombe kombe. Wa ntseva ke nna mang? Tani mieleketa ka. A ntiri mchangano mabhuzunga wa ya la tunyini wa buya. Wa buya tunyini. Ino na borra pela na bjale. Ke rapela na bjale wa botsa gore batswadi ba godimo. Wa rapela na bjale ya tšhelete ka no. Ke xibuzunga. Man xibuzunga. Machaka wena man. Xibuzunga. I ma xibuzunga ko? I tshama la hansi. Wan'wana balo ana malekere man'wana yo tala la swikhwameni hi lava ku vutisa ni ri a wu tivi lava dyaka kahle or va nga khoma lotho a ni ku tivi a ta ku ndlula malekere la malekere a ku ndlula ha malume a ni ku tivi ya ta ku hundza malekere ha no ka ni nga ku tivi malume a xitsongwana xiyimo xa ntamu wa hina mani he mani xibuzunga i mabuzunga machanga na ndzweni ni xibuzunga mani i tshama ambuza richila a wu ndzivi ke nna mara wa ntswa ke nna mama ra wena pila pila ke re wa ntswa ke nna mama ra wena pila pila e na mi tiva ni nge ngheni mutsongo va ri wena mara ni chomi yako i xibuzunga ambuza richila i ye tihunyile ko va ko a ta richila mara theleta ka wena mara nkuta ke ri ya mani ni swi twa kahle mara wa i humbuza xibuzunga vena mara kuta inenzo ka wena i teke xibuzunga i mani xibuzunga machaka na i tsutsumile i hala no xibuzunga ko ka munhu ya sesa ku richila wena pila pila to ke na mama fana sorry bro. Madoda maswona swa ku leswi a swi hi byalele mihandzu leswi swa ku famba ndhawu ya hamba ngutsa tin'we maxipa leswi leswi byulaka laha hi ku pra hi famba hi madojidoji a vambiyeni va ta huma so a vambiyeni va huma so mina a Armando hi ta huma so loko ku ri na swin'wanyana hi ta foyinelana. Alright. Mfo. Ya. U huma kwini vhele? Na ni huma hala kaya. Ya, mara hala ka n'we a ku na mutinyana wa ku va va twanyana mali ku va na nyana laha. Hawa kona. A ku na laha va nga khoma lotho la kumbe beta beta or swa Hollywood nyana so. Nga chavi ni khome malekere. Ya, ya kona. Hawu a ni swi twangi. A wu vona nyana munhu a khome xibeganyana xo ntima nyana na ku tshuka nyana so. I vula njhani mfo? A ni risi vanhu va tiko leri me. Irene! Irene! A wa vulavuli? U rini? Na ku tiva wena. Huma ni fa a mi fani. Va kombe xigedzembe ta va tiva kahle loko va vuya jele. Jambulela nene vahlaleri nkarhi i awara ya 8 ni majambu leyi i Ntsakiso News mahungu ya siku mi ta hlayeriwa wona hi xipikiri nhlokweni khe ehenhla ka nhloko hungunkulu ra ku dlayiwa ka mafelasopo hi wanuna loyi a tivekaka a ri na mabindzu lamakulu hungu leri landzelaka i ra corona leyi nga yi nghenela laha tikweni ku nga mavabyi lama hlamarisaka swinene ngopfu va ri a ha tlhavulani na le xikandzeni a wa ha tikhomi hikwalaho ka mavabyi lama loko wo twa ku nwayisa exikandzeni i fanele i rhanga ya hlamba mavoko hi kona i nga ta sungula ku tinwaya a hi tivi leswaku hina hi nga na vana lavatsongo hi to swilo hikuva n'wana lontsongo a nge yi tivi milawu leyi hinkwayo va ka hina swi lava leswaku hi tivonisisa loko hi karhi hi famba hi mhaka ya ku mavabyi lama ya na khombo ngopfu ku vuya eka hungunkulu i timhaka ta ku dlayiwa ka mafelasopo hikwalaho ka mabindzu n'wamabindzu lonkulu loyi a xavisaka fole lerikulu leri tivekaka hi mbangi maheveheve ya vula leswaku mafelasopo i dlayeriwa ku yiva mbangi ya n'wamabindzu na munghana wa yena va ya tixavisela munghana wa yena loyi a tivekaka hi vito ra Ximbavhana Wanuna loyi a tivekaka hi vito ra Xigezemba u vuye a khomiwa hikwalaho ka mhangu yaleyo. Mahungu a ya heli vahlaleri ku hela nkarhi. I xipikiri nhlokweni khe ehenhla ka nhloko. Tatana Manyoni. Eish, ahe ba. Hetisani moya ba. Ku na swin'wanyana lava ku ta mi komba swona la. Hi wona mugulugudu wa kona lowu hi nga kota ku ta wu humesa. So, ba detective, konzo ya fehla. Ni nga ta vutisa kahle kahle ku so drawing leyi mi ni kombaka yona leyi mi yi kumise ku yini? Ku lo va na munhu loyi a nga kota ku vona ku swi endleka kumbe ku na phorisa leri ri nga va vona laha nkulukumba luya a nga fela koho a ku ri na vafana van'wanyana va mune ivi va suka va tsutsuma. Eish, tatana detective. Eish. Ya, no, eish. A na marito kahle. Twa nga ri Xikwembu xi nga mi pfuna ne mi kota ku khoma mugulugudu. No, eish. No, hi ta vulavula. Xikwembu xi mi pfuna mi kota ku khoma mugulugudu. Vamfundhisi mi twini mhaka leya ku dlawa ku mabindzu lonkulu kwala malembe. Ei, mi nga swi vuli va fana khale ka hi famba ka hi chumayela a va twi khale ka hi va byela rito ra Xikwembu a va lava ku hundzuka a famba a tsaya timbangi tiko leri hinkwaro mara a swi swi twaka loko va ri va dlaye hi mani. I dlaye hi genge leyi hala Mfani mara munhu o ka a swi tivi kahle va lava tshamaka hala Mfani kwala vo va yi tivaka mhaka leyi. He impela tiko ri bihile swi ta lava vafundhisi hi tiyisa xiyandla hi khongela swi tiyini tiko se ri bihe ngopfu. Awa vamfundhisi swi lava mi hi khongerisa swinene hi kota ku titsona hi famba swikolo swa misava kumbexana sweswi nga antswa handle ka swoho a ni voni leswi swi nga swi nga hi pfunaka. Awa hi chava na ku famba la tikweni hikuva a ha hlayisekanga to na famba ya jikala kuma ku swigevenga swi swa hi hlasela se hawa swi lava mi hi vekaveka mi nga hi rivali ku ka mi khongela. Ya mi tiyisini kwalaho ta khongela swinene ta khongela swinene heyi a ku na tiyanyana ni nga si famba. Awa a ka ha na tiya vamfundhisi yaliya tola va magunguza hi mukhuva luwa a ka ha na yin'wanyana kumbexana siku rin'wana hi nga mi zamela. Heyi a mi ni khomangi kahle mani. Oh my God. Na xi vona jaha leri taka hala. Kunjhani jaha? Hayi pfukeni. U tshama kwihi? Ni tshama hala Lifana. Okay, khale ka ni kombisiwa wena mahungu na wena. Na tsalo leri ni nga kombisiwa hi rona. Yeah. Ra ka Johana 1 verse 12 leri vulavulaka ku ri hinkwavo lava nga pfumela aka rito va nyikiwa matimba ya ku vitaniwa majaha na tintombi ta Xikwembu. Loko ni vona na xi vona wena ni vona ri na mabadi ni vona jele hi wena. So i mhaka namuntlha Xikwembu xi ni komba ku tani ta vulavula na wena loko wo pfumela hinkwaswo sweswo kumbe swi nga suka. On the cross, Jesus died for us. Vulavula na mina loko hi nga va hi pfumerini aka Xikwembu na. Sorry, minjhani tatana mfundhisi? Ku na minjhani? Hawa hi pfukile. Pfuke kahle ha vulavula hi rito ra Xikwembu leri lavaka munhu un'wana na un'wana. Hawa timhaka ta buku ti kahle. Ya. Buku i ya nkoka swinene ku va ku dyiwa matsalwa kumbe matsalwa ya pfuxelela. Ya. Kunjhani eja? Mpfukile. Hi wena Mantsiyani? Ya, hi mina. I lava yini laha ka tiko leri ra le kule so? A no vhakacha kun'wana kwala. Oh. Hi lo vhakacha? No vhakacha. Hawa ku vhakacha swi kahle. All right. Loko no ku secha kwala nona nga kumi timbangi. Hawa, ma nga ti kumi. I leswi. Hayi. Efoyini leswi. Wa ni ko xi cheka sane ku hey masiku lama wa fa masiku lama mina ma harihari. Ni le ku laveni tatana mfundhisi swi nga endleka mi ni pfuna a mi n'wi tivi munhu loyi. Wo hi vona. Kumbexana loko mantsiyani kumbexana munhu loyi wa nga n'wi tivi. Mendla yini? Glory be to Jesus, the Son of Na moya fo. A ni beli. A kwana kwana moya kwala a ni beli fo. Kwana moya a ni wu twi. Ya, kona nsika moya loyi fo. Kona ndzela ku na penda. Kona moya kwalano. U le ku weni we fo. Kona moya kwalano. Ya, kona moya kwalano. Siku la ku wu. Fo wa le ku beka moya we fo. Umuntu kona moya. I yini lexi ngo kapakapa le gebedeni ya mina ku nga ku lo huma special. A ta kuma swa ku ya dya xikolweni. A wu twi, a wu na tindleve. Wa rivala leswaku i na nsati na vana. A wu fambafambi na vona lava fambafambaka kona. Hi te teka transfer leswiya swa bomb a hi ku chavi. Tindleve tete ti nga vi ta phophayi kumbe ta xipopani. Angene jamani. Amanya le, amanya, mpotse. Wena ka wishiana so, ke di second ke di minutes na. O ye ta mo kwa le police said ine. Ku ka mpotsa re ne. A tshwana go tsa one, bo sa dance boy. Van Dijk basket 24/7. O'clock. Stop. O'clock. Half past. O'clock. A o fetsa mo. O tlo ngwa maoto. O'clock. Half past. O'clock. Emo, nona le manga mo seleng e wena. Ha go na xipanta xin'wana. Oh, ke a bona gore why o itile posonyana. Nna mo ke moeno mo. A se mo mmao mo bafana. A na se bafana. Ha o bone o etsela o yeng. Ke re nna sa o etsela ne ke nyaka fela o ntiele mongwe le khona ba. Ke nna boss wa tronke bafana la o mo. Wa nkutlwa mose? Ya no me. Ke leina la tronke mo. O jena sho. A ke tsebile machangane bloody 4. Mara ke fitile mfana Mosotho bafana. Ke fitile na mfana Mosotho. Wa netwa mose? Ye? Yeah, na. Wa nkutlwa mose? Yeah. Okay boy, that's right nna machaka. Ya mona bafana. Nna se ka setsele bafana. Ipomosa dance. Sibuse ra bafana, di sondre ndi vater. Ha na se ka setsele boy. A re no ke na kwa sefolane bafana. A turn around. Ya, mo ke mo na. Ya, e go khutsenyana. Yena zo xipela. Njobe detective e ri la confess e wona la confessa ka yena. Hayi ni vulanga nchumu. E la ku va sula nandzu wa wena ka vona. Hayi ni vulanga. Nkrempele na n'wananga. Aye papa. Kunjhani mfana wa mina? A ni pfukile minjhani? Mi dyondze njhani namuntlha xikolweni? A hi dyondze kahle. Okay. Swi famba kahle, swi famba kahle swa xikolo ne? Ya. Hi papa, na mina ku va phorisa na ku fana na n'wina. Mara va meme va ni alela va ri swi ni faneli. Va ri why va vula sweswo n'wana? Va ri mehe ni domu xikolweni lowuliya ni khomi kahle. No, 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 no. Va lava ku ta ku onha miehleketo n'wana. N'wana a nga vuriwi domi hi ku mathicara i vatswari va le xikolweni. No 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 n'wananga, sweswo a swi vuriwi. Phela mathicara i vatswari va le xikolweni, a va fanelangi va vula mhaka ya ku fana na yaleyo. I mi dyondzisiwa njhani wa ku vula mhaka ya ku fana na yaleyo? A hi mi dyondzisi munhu wo fana na yaloye. N'wananga, i ni yingisa i ni twa kahle kahle nkrebe na n'wananga. Ntirho lowu ni wu tirhaka wa tika swinene. Swi lava i titlhogomela loko i karhi i vuya exikolweni. Na valala lava ni nga va tiveki ku valala va mina i va mixaka muni. I tlhogomela swinene loko i karhi i fambafamba aka tindhawu leti i fambafambelaka aka toho. I vuya ka ha ri nkarhi laha kaya. I nga khandziyi timovha ta ka i nga ti tivi. Wa ni twa? Kunjhani hina ndzi xichelelana? U la yini la kule so? No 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 mani, i vusiku sweswi xichelelana. Landza timbuti ta wena sweswi, u ngotlisa u muka ni ri ka ha ri nkarhi, u ngotlisa u muka i vusiku sweswi. Ya tiko ri bihini swi lava u landza u vheta u ti landza timbuti sweswi a ni hi ku ya kule ngopfu, vheta u ti landza sweswi. Xap. Kamchichi, ku famba yini halani? Hi Salma, a hi si kuma nchumu mara ni vona van'wanyana laha barbershop hi lava ku va vutisa. A mi si na kuma nchumu? Eba na mina haleni no bamba ba. Hi nga yeleni matimba be. A yini ba a yini phambili, a yini phambili. Ta nice ba. Eish. Salma we mana u up. I mean up. Ma cricket. Ani ma good Friday. Hi bana ba ma cricket. Oh no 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 so ba man la no son sala. MCG. Yeah. Oy munhu a nghena nyana hala no exi la ta pfuna nyana. Tani kuma ndlela. Mageza. Ae, vanhu va karhata mani kumbe n'wansiyani i suka a nga dyangi la ku dya va karhata mani i mani na wehe mani. Mutsonga ntombile yo xonga tafela ka wena Mburi ya Mutsonga ntombile yo xonga tafela ka wena Rhendzeleke na misava hinkwayo lavana na wena. Oh, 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 oh. Oh, tafela ka wena. Oh, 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 tafela ka wena. Die in your arms tonight. I'm dying in your arms tonight. I'm dying in your arms, I'm dying in your arms, I'm dying in your arms tonight. I'm dying in your arms, I'm dying in your arms, I'm dying in your arms tonight. Beautiful girl, my woman, that's somebody who runs up. That's somebody who runs up. Beautiful girl, my woman, that's somebody who runs up. That's somebody who runs up. That's somebody. That's somebody who runs up. That's somebody who runs up. Yeah, that's somebody.